Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala imamil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas shalihin. Shadaqallahul azim. Al-ayah, amma ba'du. Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dâ' ketua muslimat Sabellâsân sareng Yasinan sè ampon apolong bâdâ ka'dinto kalèngghiyân, jhughânan dâ' sadhâjâ jam'iyah sè ampon rabu dâ' ka'dinto, khusussa dâ' tuan rumah, tuan rumah sadhâjâna keluarga besar dari Haji Kandar, Haja Kandar sakeluarga, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughânan ta' loppa bhâdhân kaulâ cap jempol dâ' ka santrè dhibi', Hadra Baiti Jannati dari Pondok Pesantren Al-Falah Sotok, Pademawu. Jhughânan dâ' sadhâjâ para kerabât sè bâdâ è dâlem dâpor. Bânnya' orèng dâpor. Sambi ngèdingngaghi, ta' ollè acaca, ollè alako, èngghi? Sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è sorè sèyang samangkèn panèka, kaulâ ajunan sadhâjâ abâs terabis pello, èngghi? Nèka ngoraè dhusa, èngghi? Èngghi, samoghâ pellona ajunan dhâddhiyâ saksè è ajunna Allah. Sè jelas, pello sè la ampon èkoras melalui pangajiyân. Mon pello è dâlem lako sampèyan adâ' karèna'anna, tapè pello è dâlem pangajiyân bân Allah ènilai jihad fi sabi. Amin, Allahumma. Dhâddhi ta' karè lakona manossa odi' nangèng bâdâ buwânna pangajiyân muslimat Sabellâsân bân muslimat Yasinan. Sadhâjâna sè hadir sa'at samangkèn, samoghâ ajunan sadhâjâ sèiring kalabân ridhaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tè' pamatèya bân Allah mon ta' dâlla andi' gellar husnul khotimah. Tè' dhâbu'â erroh dhâri jasad mon ta' dâlla ollè ridhâna Allah. Tè' dhâbu'â erroh dhâri bhâdhân mon ta' dâlla ollè ghâmbhârna sowarghâna Allah sè èpatao sareng Allah. Amin, Allahumma amin. Samoghâ na' poto sè èsalamettè Ahmad Multazam Zaki, sè la ampon èsalamettè 40 arè panèka, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èpalanjhângnga omorra sè barokah. Èdhâddhiyâghi na'-kana' sè ahli sunnah wal jamaah, senneng alako bhâghus, senneng apolong bân rèng bhâghus, atoro' parèntana Allah sareng Rasulla, atoro' parèntana ghuru bân rèng seppona. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat. Semoga kaulâ dhâbu panèka sesuai kalabân dhâbuna Allah. Napa dhâbuèpon Allah sè ghuru? "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Wa anfiqu, diinfakkan harta kita. Bu, diinfakkan harta kita, diinfakkan jasad kita, kekuatan kita, pikiran kita, tenaga kita untuk pasèra, untuk orang la. Orèng odi' bânnè untuk abâ' dhibi', tapè untuk orèng laèn. Sè ta' ngamrè pa-ponapa. Nèka orèng odi' nyamana. Sè èkoca' dhâbuèpon Rasulullah, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Manossa sè bhâghus, manossa sè taghuna ka orèng laèn. Contona, santrè Al-Falah asalawat, sampèyan noro' senneng napa bhunten? Lebur napa bhunten? Berarti ajunan samangkèn atèna èonjhâng Rasulullah. Mon ta' èonjhâng Rasulullah akabbhi aseng. Kaulâ tanya jujur, pasèra sè sengka'a kabbhi è dhâlem salawat, ngacong? Sè ta' maca sakalè, ngacong? Maos sadhâjâ? Amin, ya Allah. Kaulâ berri' semangat, Bu, nyè ka santrè. Aponapa ma' wa anfiqu mimma razaqnakum? Aponapa? Qabla an ya'tiya ahadakumul mautu. Sebelum kita ditinggal oleh roh kita, jasad sebelum tapèsa bân roh, maka kaulâ ajunan kodhu ngabhâktè odi' panèka ka Allah bân Rasulullah. Sala ampon ngabhâktè ka Rasulullah, maka ngabhâktè dâ' para alim, para ulama. Nèka sampèyan jhâlâna asolawat dâ' Rasulullah, maosa dhibi', sowara ta' nyaman, yâ, Ji? Yâ, ajhi la andi' kompoy otabâ akrono' la, Ji. Akrono' kompoy, yâ. Yâ, mon kalèro bi' ko' ègeppa', Ji. Paèhlas, napa jhâ' kaulâ lambâ' mendhul ka iyâ terro alèma. Èngghi, èangka' èpokol sok katthok karo jeddhât, mokola kanca teppa' ka kaulâ bendhul ka iyâ bunyi. Kaulâ ta' la-mala ka rèng seppo. Nèka barokana pokolna ghuru kaulâ bisa neggu' ngaghuk nèka. Sampèyan mon èpokol ghuru anan bhender, bâgi? Moghâ barokah sadhâjâna. Santrè du'aaghiyâ. Nèka ana' kaulâ tako' sampèyan ta' tao. Nèka ana' kaulâ. Bân kaulâ mayu mon salawat bhunten. Kan kaulâ rèng sowarana bâk nyaman nèng kaulâ sakonè'. Salawat na' bhunten. Oh, la, mon ghi' bhunten la, ko bân kaulâ. Ngèrèng malolo, yâ mayu, can kaulâ. Nèka. Pon, ghi, terrossaghi, Bu, ghi. Qabla an ya'tiya ahadakumul mautu, fayaqula rabbi laula akhartani. Aponapa? Mon jasad, so harta, so kaodi'ân panèka ta' èghuna'aghi ka orèng laèn, padhâna ajhi. Tokang mèlèt, jhâ' dhâggi' dhila orèng aberri' bânnya' yèn tarèma malolo. Dhing sè aberri' nèng 15.000, samènggu sakalèyan. Ah. Enga', atabâ ghun karo, Bre. Dhiyâ jhâ' pakè pegghân karo ngabâlâ. Tèngghi, Ji. Padâ-padâ. Bagus. Sè bânnya' tarèma, sakonè' tarè. Insyaallah, mon manossa nèka andi' korma, sokkor bân narèma, odi'in molja. Èngghi, napa sè èkoca' kaulâ ajunan pakona sokkor? Bâdâna abâ' sokkorè, bâdâna rejekkè tarèma. Mènangka manossa nèka bhâkal dhâddhiyâ manossa sè samporna. Tako' apa-napa, ma' jasad panèka èpakon paburu ka orèng laèn. Ma' lè ta' ngoca', "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas sholihin." Bânnya' orèng sè la matè bâdâ è dâlem tana, terro molèya polè ka alam dhunnyana Allah karna ta' kowat è dâlem narèma sèksa dâri malaèkat Mungkar bân. Anapa? Polana bâdânna ta' tegghu. Andi' pèssè èangghuy dhibi', tatangghâ ngènjhâma kabâlâ ta. Andi' mobil èangghuy dhibi', ghâi neng-sennengngan, tatangghâ ngènjhâma kabâlâ ro. Ina jhâ' akèpak bânnya'. Ih. Èngghi andi' sesuatu sè ètegghuna napa polè, pasenan bâdâ sombhângan dâri pondhuk, pasenan ngoca', "Ko' marè nyombhâng ka dâ'essa', jhâ' tolak. Allah ta' adu'um lako, nangèng Allah adu'um." Kènga'è, kaulâ serrèng madhâbu, rezeki panèka padâna panèka. Bilâ pon lakar bâgiyân panèka possa', sabhutola Aqua panèka, tekkaè tota' terros pagghun possa' ta' kèra ko. Tapè rezeki mon lakar bâgi'na coma nèng sagellas, Bilâ la pon èceccèttè, possa'-possa' kalowar dhibi'. Anapa? Karna ampon okoran dâri Allah. Mènangka, mon lako kennèng tèro, mon rejekkè ta' kennèng, èngghi, shallu ala Nabi Muhammad. Samangkèn bulân powasa lagghu' malem, coma kaulâ nerrangngaghi tentang sebab munasabah powasa panèka ta' ètarèma bân Allah, èngghi. Wa nawafilus shaum, dhinèng fungsina manossa sè apowasa, sampè' powasa panèka tadâ' fungsina ka Allah karna 10 parkara. Sè sabbhânna kaulâ marè morok, è ka'dimma kor ta' kalè berbulan. 10 parkara nèka ta' ollè èlakonè, Bu, nè. Sè partama bân sè kaduwâ', awwaluha wa tsaniha, ma wasala amdan ilal jaufil munfatihi. Ca'èpon hokom nerrangngaghi sesuatu sè berlobang sè anganga, lobang bhâdhân sè anganga. Mon farji duwâ' ta' anganga, mon ta' panganga. Berarti kaulâ ta' bersangkutan bân bâbâ. Urusan sè anganga napa'an? Lobang èlong anga, lobang kopèng anga, anganga èngghi. Lobang mata anga. Nèka ta' kennèng èmaso'è sesuatu. Sè nomer sèttong bân sè nomer duwâ'. Napa'an bhârâng sè anganga? Ènga'è. Coma bâdâ empa', coma bâdâ tello', sèttong, duwâ', tello', empa', bâdâ empa' èngghi. Nèka ta' kèngèng maso'è napa'a bhâi. Èmaso'è jhiteng ta' ollè, èmaso'è napa? Tanang ta' ollè, èmaso'è ketimbâ ta' ollè, èmaso'è bulu najam ta' ollè. Anapa? Karena menyegarkan kepada tubuh kita. Nèka batal puasana. Mon kaloppaè, nè, kaloppaè. Bân-abân lagghu' jhughân tèdung, uwai. Moro pas kaloppaè èngghi. Dhing la bersè enga', buh, ko' apasa batal? Bhunten. Karena la bi amdin, tidak dengan disengaja. Coma abâ' la kadhung biyasa, sè dhâri ta' apowasa lakar bilâ jâgâ tèdung, lakar èlong sè bit-bit upamana. Sèngghâ powasa lop, maka ta' batal. Sè kapèng tello', èngghi panèka kaulâ ajunan sadhâjâ, min ahadis sabilaini, dhâri jhâlân duwâ' èmaso'è obât. Jhâlân sè ta' èpamekkar, ta' kèra mekkar, mon la èpamekkar, mekkar. Kan bâdâ fungsina. Serot, can jhâlân adâ' sè anyama farji. Rèng binè' mon asennè, binè' amnyècrèng, bânnè. Cuwer, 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 cuwer. Lho, ka' rowa bilâ pon marè akèkep dhibi'. Ka' rowa dhuli kèlaè. Bânnè panganga terros. Cuwer, aè nganga. Èkèlaè, ta' ollè, pakèkep ghâllu. Ngghi, kan bâdâ anganga malolo. Contona mon rèng binè' akemmè ju'-toju', anganga malolo ka' ro. Mon karo pa' cantèng ngènom ka' ro. Nèka ta' kèngèng. Èngghi, èmaso'è obât polana ta' nèng abèra' è budi, ta' nèng atènjhâ. È budi pas èmollèyaghi pil peluru. Èngghi, maso'aghi ta' arapa jhâ' ta' kakan, ta' ollè. Pokokna bhârâng sè bâdâ è antarana kubul bân dubur, ta' kèngèng maso'è pa-ponapa. Èmaso'è kèmèrè, nyi, ta' ollè. Èngghi. Anu, nyi, pan kacong. Bo, pan kacong polè. Kènga'è ta' ollè. Sè nomer empa' èngghi panèka al-qai'u bi amdin. Ngota disengaja. Ngota èsengaja. Ko' ambu dhing encan mon ngota orèng apowasa batal, ko' dinah malè batal, ko' ta' mangota. Pas ngala' tanang sabâ' ghârungan. Arapa, Bing? Tao, Bu, ko' ngota. Ambu, ambu, ambu. Ta' ollè. Pon, cokop èngghi. Kaangghuy ngèmoti, sekedar ngèmoti. Kaangghuy al-murdi'ah, bâgiyân ajunan. Sè lambâ'-lambâ' ta' kennal ka hokom. Lambâ' andi' ana' sampèyan ambu, maka wajib ngodâi sampè' samangkèn. Sampè' èkapatè nèka wajib andi' otang puasa. Nèka otangnga ka Allah, andi' otang ka manossa wajib majâr ka manossa, andi' otang ka Allah wajib majâr ka Allah. Sè jelas, mon ajunan andi' otang oca' ka manossa, ghu'-agghu' ètagi oca'an. Mon ajunan andi' otang dengghi ka manossa, ghu'-agghu' ètagi dengghin. Mon ajunan andi' otang cermet ka manossa, ghu'-agghu' ètagi cermet. Andi' otang pèssè, ghu'-agghu' ètagi pèssèn. Ta' kèra maso' dâ' sowarghâna Allah, mon sapanèka andi' otang haqqul adam ta' lunas sampè' èkapatè, na' potona ta' majârraghi, ta' bhâkal maso' sowarghâna Allah. Na'udzubillah. Mèla dâri panèka, bâdâ sèttong hikayah, Bu, nyi. È bâkto Nabbhi Mosa panèka mangkat è tengnga alas panèka, Nabbhi Mosa kapangghi bân orèng rowa nembi'. Nèka masalah ibadah sè karna Allah. Dhing la pon pangghi bân orèng rowa nembi', Nabbhi Mosa panèka ngabâs, orèng panèka asojud ngampar sajâdâ, asongko'an negghu' tasbih sambi ngowa embi'. Bâdâ ta' jhâ'? Ngowa embi' ngèbâ sajâdâ bâdâ? Adâ', ghi? Nèka zaman Nabbhi Mosa. Dâri pagi Nabbhi Mosa panèka katemmo saorèng panèka, sore lèbât polè, pagghun orèng panèka asojud ka Allah. Èngghi, dârina ghâghâ' nyembhâ ka Allah. Akhèrra Nabbhi Mosa mator, "Faqala ya Rabb, in kanat hajatuhu biyadi, laqadaituha," ca'èpon Nabbhi Mosa. Ya Allah, manabi hajhâddhâ orèng sè so'on panèka, sè asojud dâri sobbhu kantos sore, ta' ghângghâ dâri pasojudhân, bâdâ neng abdhina, ya Allah, maka bân abdhina èbâghiyâ ka orèng panèka. Napa dhâbuèpon Allah? "Mosa, anna lahu ghanaman wa anna qalbahu inda ghanamihi. Wa ana la astajibu du'ai abdi yad'uni wa qalbuhu inda ghairi." Nèka jâwâbbhâ Nabbhi Mosa. Ko' ta' aberri' apa sè èpènta orèng jiyâ, Mosa. Sabâb orèng jiyâ masè asojud, polana atèna ghun karo èssè embi'. Sè bâdâna neng atèna, padâ mangkèn, masè ta' ngowan embi' dhâddhi ghuru. Yo' remma yo' mon, ano, apa nyamana, silabus ko' ta' marè, SKKD ko' ta' marè, dhu' remma rè pembelajaran KBM ta' marè, sabhârâng lengkap. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, tapè èssèna èssè SKK, èssè SKKD. Standar napa, can? Kaulâ rèng ta' tao. Karo ghun ènca'na ghi. Èssè RPP-na ta' marè, lem bhâjângnga. Dhâddhi bhâjângnga bânnè èssè Allah, èssè RP. Èngghi, nèka ta' kèngèng bunyi. Napa ma' èkoca' sapanèka? Allah ta' bhâkal aberri' jaminan maso' dâ' sowarghâ, walaupun ibadana ta' bu-ambu, mon è dâlem ngabdhina panèka, orèng panèka bânnè karna Allah, nangèng karna terro tekka'a. Lah, mangkèn abahas kaulâ ajunan. Jâgâ tengnga malem, fatahajjad bihi nafilatan lak. Allahu Akbar, sami'allahu liman hamidah. Tila sujud, tila du'a pas ajunan ngoca', "Ya Allah, nyo'ona parèngè lancar, ya Allah. Bâjârân bân bulân, ya Allah." Aduh. Nonèpa bân sertifikasi bân fungsional. Aduh, sabhârâng sè èkajhi. Amin. Èssè fungsional ghu sampèyan. Tapè mon ngabdi, "Ya Allah, abdhina ngajhâr, abdhina ngerja'aghi tugas kèng karna ajunan, ya Allah. Nyo'on padhâddhi amanat abdhina, ya Allah. Rabbana atina." Totop mowana. Ghâghâ'. Èngghi ghâghâ' mèla dâri panèka. Para hadirat, odi' panèka jhâ' pakarna pasèra, pakarna Allah èngghi. Ghânjhârânna ajunan sa'at samangkèn è dâlem tangghâl 29 bulân Sya'ban panèka, ya ajunan Allah ghu ngangghâl ngambâ' orèngnga. Ngambâ' manossana paghi'. Èngghi mangkèn polana ta' èpangghi bunyi. Mon mangkèn panèka orèng odi' cora' jar-kejaran nyarè kemewahan dunia èngghi. Kemewahan dunia ini. Wah, ampon. Memang sangat menyenangkan hati. Oh, dhunnyana pasèra, dhunnyana, pon, jangan menjadi kebanggaan harta yang kita miliki, sebab sadhâjâ kènto bhâkal èdina. Mon matè ngèbâ napa? Ngèbâ amal sè pangajiyân èkèbâ sango patè. Amal sholat kaulâ ajunan belum tanto nyata ètarèma bân Allah, tapè pangajiyân sanajjân bâdâ sakatondhu tèdung, pagghun èghâbây sango. Mangkèn asalawat èngghi. Sebelum asalawat kaulâ du'a dhimèn, marè langsung salawat. Nèka sakejjhâ' mangkèn ojhâng kaulâ tao sampèyan kabhuru kabbhi. Karo Bu Fauzi, karo kabhuru, karo la pay-kapayan pagghellâ' la tambu. Ya, ghuru ta' nyabis, sangkè ta' temmo bân. Pokokna sè ta' nyabis, sè congngo' bi' ko' marè dinner. Bulân Sya'ban, ta' nyabis, ya Allah, abdhina terro nyabis ka orèng, orèng ta' nyabis ka abdhina. Bi' abdhina ètaghi apa-napa salana abdhina kowa amat, sè la bâdâ ta' nyabis. Èsarèya kabbhi kamarèn. Bu Padhora, Bu Ji. Shallu ala Nabi Muhammad. Arè ponapa ca'èpon? Cèndher ghâllu. Dhâbuna Allah ka Nabi Musa, "Musa, sapa-sapa orèng amonajâ ka engko' è dhâlem pèkkèrra ta' enga' ka tang dzat, ta' enga' ka sèngko', maka bân sèngko' ta' ghângghâ bâdâ è dhâlem naraka sèngko' sampè' Muhammad sè nolong manossa jârèya." Nèka dhâbuna Allah. Luar biasa, Bu. Dhâddhi, barokah sholawat, barokahna kaulâ ajunanna semangat dhâlem sholawat nèka luar biasa. Mangkèn semangattaghi dhâlem sholawat, sebelum sholawat torè du'a ghi. È dhâlem du'ana kaulâ ajunan, jhâ' pèssè pasèra, nangèng nyo'on du'a, "Allahumma barik lana fi Sya'bana wa ballighna Ramadhana." Bulân Rejjeb buwâng pon, halo-halo pon. Dadah ghi, bye-bye bulân Rejjeb. Samangkèn ngaḍebbhi bulân Ramadan sè lagghu' malem, sè bhâkal èlaksana'aghi. Torè. Tadarus, sholat witir, jhughânan sholat tarawih, nèka coma bonus dhâri walaupun tengnga malem sampèyan atadarus ta' bu-ambu, tapè powasana sampèyan ta' ngastètè lobâr sadhâjâna. Kaulâ koro mènta tolong, orèng apowasa nèka jhâuwi dhâri ghaibah. Sabâb powasana orèng awam panèka ghun koro rè-karè lapar sopelka', karna èsertaè kalabân, bilâ para' maghrib jhâ' nya'-bânnya' papan nasè' ta' ollè. Ta' ollè napso ghânèka. Powasana ètanya'aghi, ana'na ètanya'aghi. Terro apa bâ'na? Terro es, terro bakso, èko terro kabbhi, jhâ' rèng napso, èngghi. Lah, sampèyan ngajhâri na' poto. Sènga' dhâggi' Èbhu koro meccek tahu so kacang. Cokop. Sokkorè ètèbhâng sè è dhâlem kobhur ta' ngakan pa-apa sanèka ghi. Ya, kaènga'è, ta' ollè rajâ napso. Napa polè nèka para' bâliyân tangghâl 2 powasa, nèka ngalaksana'aghi Al-Miftah. Al-Miftah nèka prodhâgghâ panèka, prodhâgghâ kètab sè dhâri Sidogiri, nèka sè ngalaksana'aghi bân kaka'an. Nèka morok è dhâlem bulân powasa coma. Tibân kaulâ salama 3 taon bâdâ Sidogiri, alhamdulillah, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ètètèpè èlmo sè bhâkal èdulângngaghiyâ ka para kanca. Manabi noro' Al-Miftah dhibi' ka Sidogiri, tong-sèttong orèng panèka 1.850.000. Mon ka bungko, ghun koro mellè fotokopiyan. Karna dhâri Sidogiri ta' ngèrèm samangkèn. Palèng abhândhâ'â pon 10.000. Soro latènè dhibi' bân kaulâ ghâpanèka. Dhâddhi sampèyan pola ma' bâdâ remaja-remaja, tra-pottrana sampèyan sè noro' Al-Miftah, tangghâl 2 malem 3 bulân powasa panèka, ana' kaulâ ngabâdâ'aghi dhibi' ya torna dâteng ka bungko. Èngghi. Bâktona lastarè, anu, Isya, lastarè Isya, lastarè Darus, langsung Al-Miftah ngalaksana'aghi. Manabi sèyang program sè lakè' ca'èpon, insyaallah sekitar pokol 2 ka'dinto program Al-Miftah. Dhâddhi kaka'an panèka sèyang, panèka malem. Lastarèna tadarus. Sanapa arè, bâktona nangèng sampè' tangghâl 16. Lastarè panèka molaè empon sampè' tellasan. Nèng 14 arè programma. 15 sè totop pas palèman kaca. Sapanèka èngghi, moghâ manfaat barokah, utamana sè salamettè Muhammad Multazam Montasor Zaki. Samoghâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhi na'-kana' sè taghuna kaangghuy aghâma, nongsa bân naghârâ. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina. Fatihah sè kapèng duwâ' èsoghi dâ' sadhâjâ jamaah sè sa'at samangkèn amonajah, ya Allah, nyo'on èlanjhângaghi omor sè barokah, ya Allah. Tambâi rejhekkèna kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Tambâi omorra kalabân ridhoèpon ajunan, ya Allah. Dhâddhiyâghi na' poto sè èkaandi' abdhi dhâlem sadhâjâna sè hadir sa'at samangkèn, sè ngèstowaghi dâ' bâdân du'a dâ' ajunan, ya Allah. Nyo'on èparèngè kaberkatan, ya Allah. Jhâuwaghi bâlâ musibah kalabân barokahèpon ajunan, ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana wa innaka khairul fatihin. Allahumma ansurna wa innaka khairun nasirin. Allahumma rzuqna wa innaka antal ghaniyyul mughniyul fattahur razzaq. Allahumma arhamna warda anna wa taqabbal minna wa najjina minan nar وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا من بسطوته الجبروت، يا من بيده الملكوت، يا من بكل خير، يا من على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اشفع لنا، لنا، لنا يا حبيبنا. اشفع لنا، لنا، لنا يا حبيبنا. اشفع لنا، لنا، لنا يا حبيبنا. لك الشفاعة. Asareng, asareng. يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي. يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي، الله، الله، الله. نبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي، يا رسول الله. سيدنا النبي، سيدنا النبي، سيدنا النبي، شيخ عبد القادر الجيلاني، حبيب النبي. شيخ عبد القادر الجيلاني، حبيب النبي. أحمدك اللهم حمدا مستمر. الله، الله، الله. عطاياك التي لا تنحصر. يا رسول الله. مصليا على ختام الأنبياء والآل وصحب الهداة الأتقياء، والآل وصحب الهداة الأتقياء. صلاة السلام المبين لنقطة التعيين. Selawat taon dâteng, ya Allah. يا غرامي. صلاة السلام المبين لنقطة التعيين. يا غرامي نبي كان حسن تكوين من عهد كن فيكون يا غرامي. نبي كان حسن تكوين من عهد كن فيكون يا غرامي. أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا حبيبي، سلام عليك، سلام عليك، يا عون الغريب، يا نور الظلام، يا شفيع الخلق، يا حبيبي، Habibillah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammi wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Lèr ilèr, lèr ilèr, tandorè wos somilèr, ta' ijo royo-royo, ta' sanggup temanten anyar, ta' sanggup temanten anyar. Bocah angon, bocah angon, pènè' no bimbing kuwi, lunyu-lunyu pènè' no, kanggo bâso dâdâ tiro, kanggo bâso dâdâ tiro, dâdâ tiro, dâdâ tiro, kumitir bâdâ ing pinggir, dondhomono, Jumatono kanggo sèpo mengko sore, kanggo sèpo mengko sore, mumpung padâ rembulanè, mumpung jembar kalangane. waliya muta'aliya barru. Ya Tawwab, ya Muntaqimu, ya Afu, ya Rauf, ya Malikal Mulki, ya Dzal Jalali wal Ikram, ya Muqsit, ya Jami', ya Ghani, ya Muni, ya Mani', ya Barru, ya Nafi', ya Nuru, ya Hadi, ya Badi', ya Baqi, ya Waris, ya Rasyid, ya Sabur, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Shallu ala Nabi Muhammad. Sè bâdâ dhâ'âr kan pon marè Asmaul Husna. Ngèrèng dhâ'âr. Semoga dhâddhiyâ tambâ. Lanjut. Lanjut. Ngèrèng samangkèn lanjut, èngghi. Allahumma shalli sholatan. Allah. Kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina. Iya, kurang semak, ya. Alladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi. Kulli ma'lumillah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli wa sallim. Marghâ dhâghârâng shalawat ing akhirè uripè ora nikmat. Ya. Ghâmpang kacèghur maksiat, uripè dhâddhi tersesat. Ya. Sing ta' jhâlâ neng kancaku, ayo. tentrem. Ayo sholawat. NKRI harga mati, sholawat sampai mati. Taubat sebelum mati. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khairal mu'minin. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khairal mu'minin. Qad kafani ilmu Rabbi min su'ali wa ikhtiyari, fa du'ai wa ibtihali syahidun li bi iftiqari. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allahu, Allah. Ya Rabbi, ya khairal mu'minin. Wa li hadzal sirri ad'u fi yasari wa asari. Ana abdun sara fakhri dimna faqri wa tirari.